Shalom, horas dihita saluhutna. Amang dainang nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus. Tarlumobi akan oposan ni Tuhan. Ima amang pandita utasoit, amang pandita tabubolon, amang pandita purba, amang pandita sihotang, amang pandita sinambela, horas amang pandita nami. Horas. Horas. Baik, so nari Jepang do behita amang dainang ima sada channel YouTube Advent Batak Ministry. Ya, sayang dia mahita saya tong mangihuton Advent Batak Ministry boy hita mengatusi parsajaran sekolah sahabat. Noaim uluan di parsajarata ima di parsajarata parsajaran pasiahon. Uluata dosa haluaon dohot pati. Ayat sa pilota amang daina didok songonon di pasalmen 110 sia ay siya pultolo sa 114. Didok songonon rodi saleleng-leleng na do dang tagomon halupawanokku akka paratami ay marhite-hite akai do di pangulua ho au gok di ho do au sai palua maau ay akka aturammi do na halului. Sonari amang daina martangyang mahita tapangido ma harini amang pandita si hotang martangyang upasat tami matu amang pandita si hotang Tapasada rohatta martangyang mahita. Hupuji hupasanga pami maho ale Tuhan. Debata sitok palangit dohot laut dohot nasa isina. Apala di bagasan satikyon ale Tuhan. Naeng bukon nami mahatam nabadia. Di baheni gohi mahami dohot todim purbadia. Jala urasi ma roha dohot pikiran nami ale Tuhan. Asa boi dihataho kami hatamon, diulaho kami denggan, marhiti siya nile Tuhan. Lam margugu mahami mangulahon lomoni rohami, marhite-hite panugu-nuguan nito di perbadian na markarejo di ganup hami marsada-sada. Upuji hami mahole Tuhan di namar siajar sekolah sabaton, marhite Yesus Kristus nang mate humoko pami. Amen. Mulia tema di amang pandita si hotang nambayan tangyang pamuhay di parsajarata. Aturong tamulay jahama stongon di sabat botari didok songonan tuhita saluhutna takas taboto amang dainang dosaido pangambat bolon dina panjojong partalian na sumolhot dohot debata. Dosa dada holan manirang hita dohot debata di partikionon. Sonari marsiajar mahita amang dainang ima na dipatorong akka na poso ni Tuhan. Parjoloma na dipatorong amang pandita tampu bolon. Songo suku-sukun memasuki parsajarata di hari Minggu didok songonon songon dia do hata ni debata amang pandita margogo mangurupi hita sonarion.
Upasa tamima tu amang pandita tampu bolon. Mardongan mauliate. Shalom dita salutna. Horas. Oras. Las rohat tapajo panguse di namar siajar sian persiajar sekolah sabata ima marite tel yut tri moliate ma bidamang dainang salutna na hupar sangapi hami na cetok tong ringgas marsiajar sian persiajaran bahasa Batak marite persiajar sekolah sahabat di channel Advent Batak Ministry. Moliate ma di amang padita semerukalit na naung pasahat tuhami sada suku-sukun di persiajaran sekolah sabata ima nedok nasida ne sukun nasida sungod dia do hatani debata margogo mangurupi hita saun saunarion. Jadi memang hatani debata sada hal na luar biasa do mangalian gogo di hita terlumobi di tik kesonarion marhite persejarah on di papoto hotu hita godang do di bayan sibolis asa boy hita di pagasan parngurota mada butuh bagasan pengujunan bahkan di bayan akat cara-cara na asing asa rohata dosa Tuhan gabe di bagaimana upaya pang mangeor rohata sian adopan ni Tuhan jala takas do taboto saluhut nai ia bartop tanga bulu ni nunga adong ya dau sebelum perenggulut tahun dau ima di Benua Gijang sibolis ya ikut do mangupayahon di saluhutna upaya ni mana sendiri ya asa boleh dibaga seperti kia sadarion dia bati hita di bagasan per, perdingganata pertaliatta ngasorhot dohot debata jadi di bagaimana do asa unang kita marhaposan tu debata alai asa lipe hita sian adopan ni debata ditikyon gudang do aka upaya-upaya na dibayan di sibulis. Contoh, mungkin alani gudang nitikin na tabain di perkerejuan. Gudang nitiki na tabain holan tu media sosial. Gudang nitiki na tabain mungkin meronan bahkan olahraga bahkan alani akka ulaun-ulaun na asing dope jadi gudang do partikiata di bain sibolis asa hita mangeor rohatta jalan ada butuh bagas pengunjunan dau sian adupan ni Tuhan alai pos marohatta ye jiu sendiri ditatap do hita saluhutna bahkan juk do hita dipaingon gudang do nama satu hita ala tetap do ibana mangupayahon asa ganup-ganup pita boleh tetap ro tu ibana di patorang imana do ia pangujunani nunga di bagasan ibana alai boy monang imana ya bacara ni mana monang Yesus mangis surut martangiang di pajor imana dirinya tu amai
di boto imana do ikradong pertikian na rap dohot debata ido mabang imana tama denggan ya margogo mangadobe salu na pangujunan jala totu ima gaga bisitirwota di bagasan paranggulusi ganupari menurut tabereng do di bagasan persejarata di tikyon di patorang do sada tudus-tudus di hita songod dia do sahalak tokoh di bagasan Alkitab tahun nama ngasakon guguna sadiri ima si Simpson molo tajaha doi di bagasan persejarah sekolah sabata ima di panguhum 14 dohot dung di panguhum 14 tajamu se ima di panguhum 16 ya. Ima si Simpson madabu ala idok rohana gugu ibana ya di pangasakon imana hagugonna ujujuppa mangadopi pangujunan imana jadi dakola si Simpson kita pegang upari tentu dia dapat do hita tu parukilan asabu hita monang menaluhur dosa geledo anggo pamatakta olat di ido na margugu bado hita asa tak pertaliata dinggad doho debata bado hita asa tetap rohatta patut dia do pani debata bado hita asa margugu manaluon sibulis nasa toktong mabain saluhuk na cara asa lipe hita sira do di debata asa bu hita monang biak kasaluhuk na nani pasahat ni sibulis na diupayahon ni sibulis jadi sonorok nakaningan ya si Simpson di hilala rohani mana jolo managogo ibana bui ibana sanggup marite-hite guguna di pangasakon di mana alai bui gima dia butuh bagasan pengunjuran ni nah idokon nakaning isukut tu hita nakaning songo dia do hatani debata margogo mangurupi hita disadarion asa boleh hita ya dang mangeor rohatta jelabu hita monang di bagasan pengunjunan perlu songon pengalaman ni si Simpsonon unang tapangasakon agugota jala perlu marite-ite persejaranon songo dia Yesus nasadektong mangaleon tikina tuadopan ni debata amana di banogi jangi jadi tabuat ma di persejarah tapalitikion ganup pita dihaholongi debata jala di boto debata do ikon diganupari di beganupari perngulota setoktong doro pangujunat tuhita alai taingot ma unang tapangasakon guguta sendiri iya si Simpson talu ibana ala dipangasakon imana guguna sendiri mago saluhukna jala perngulon nabe gebedak suman ya di bain sibulis do akka upaya asa di bagasan perngulot tahun bu ita mada butuh bangsa pengujunan bahkan di bagaimana asa mangeor rohatta sian adupan ni debata ya nah didokon di hatani Tuhan di buku Pesalmen 110 sia ayat 105 hatamido sulu dipatu jala hati uron di dalaku songo dia pe pangujunan narot hita na
dang sarupa saluhutna. Adong do mungkin biar, adong do mungkin holso, adong do mungkin dang boleh ya dengan guguna ya murah made butuh bagasa dosa alai taingot ma iya hatani Tuhani ikun gabe lappu sulu-sulu hati urut di kita hatani Tuhan molota jaha molota hangulur molota remang-remang pasti hatani Tuhani mangalian gugu tu kita mangurupi kita mangalo pangujunani buasa ayu sadiri pe hatani Tuhan nido dipakai mana dipangasakko ni mana uju bajupang imana dok sibulis di halaman ni tajaha ma tarimang-rimangi ma taulahum maganupari asa inorhoni lam polin hubungatta pertaliatta dohok debata jalama leon gogo dihita adong sada tulisan di buku The Great Controversy halaman 570 dok sonon. Sahalak pejolma dang aman nguluna ganupari. Molo so martangiang pasato di depan di bata. Sajum manang sadari dang tahan ya. Dang aman. Jadi ikut tabaid do hubungata mariti ite hatani Tuhan martangiang tudupanna nangaleon sada pangurupio dita asabu kita mengadopi sungguh dia parukilan pengunjunan di bangsa perngulu tahun bahkan inoroni dilihat kita gugu asa boleh kita monang diaka pengunjunan ni jalalam jonok kita tudupan ni Tuhan jadi sonima alus nabui upasa tami aparitikion di suku-suku ni amang simanukalit mardongan mauliati Mau lihat tema di amang pandita Tampu Bolon, napa torakon par sejarata di hari Minggu. Seanggia meiboi hita saluhutna mangatusi di persejarata do taulahon di Ganupari. Sonari masuk mahita di persejarata di hari Senin. Ima na di patorang amang pandita Sihotang. Ya, suku-sukun di amang pandita di Markus Sia ayat 42 1 42 amang pandita. Yesus memudahon hita di akan na ikon si bayanota uju tangan pat manang si malulungta membain hita mardosa. Suku-suku namang pandita ahado naniapon ni Yesus disi tu hita saluhut hupasa tami matu amang pandita si hotang mardongan mauliate. Horas madi hita saluhutna mauliate madi Horas. pendeta Yultris men si manukalit nang manguluhon sada diskusi sekolah sabat di hita apala di patikianon. Sada suku-sukun natung masay denggan manguluti ahan naong pinasahan ni naposoni Tuhan pendeta DF Tampu Bolon. Suku-sukun natung masay denggan marhite Markusia ayat 42 sahatu 40 molo di judulna di persiajarata di dok hagugo o di partalioku dohot debata aha do gugu alai di bahasa nasing madokon bentengon pemisah aha do nama baik kita dang dinggan pertalio dohot debata nagabe merusak pertaliota dohot debata meluhubereng di persiajaranon marhite hatani Tuhan sebelum kita masuk tu Markusia ayat 42 sahatu 40 lalu tung masay gudang do nama ben pertaliata dohot debata
sega di perdalan ni pernguluan ni partodiota. Tung masay gudang situ tu mabesega partaliota dohot debata. Akaahame molo tajaha di sada Korintus 10 ayat 12 dirokod disi oppe ganup na jongjong di rohana di matahom ma unang tinggang gudang dojol mon nungain makidalahon tugu ha porsionna gudang dojol moson nari makilalahon adang pola dia pos doro hakku mungkin majaha bibil teratur martangiang teratur songo si Daniel alai di bagasa pikiran na madok manang naha pena masa di portibion pasti gugudo partodioku to gudo ha porsiokku nakiningan nunga di patorang amang pendeta de tampu bolon songo dia ha adongon ni si Simpson dilehot Tuhani lubi pasu-pasu di ibana lubi ha guguo di ibana alai ala maka tidak kodiri na imana gabiaha gabi madabu songono mahadongon ni jol masonari sering do hita tarsonggot songon perngulu ni si Simpson tabering rajin ni mana roh dia tu gereja tabering ni mana marhua apartangi yang doa mangon burjudon marsiajar sian hatani Tuhan ale tabering murade mana madabu tu dia tu bagasan pengujunan di bahini perlu tatadda dirita ganup marsada-sada jala perlu tabait terus haporsiaon na marsiohotu ise tu debata molo tajahamu se di Matius 6 ayat 2 dirokos songonon atong molo diulahon ho para sini rohaon unang madokon paluaut titing songo binahin ni halak pangasi diakka perguruan dohot alaman asa dipuji halak nasida. Jadi gudang depe jolmon olo marsileon leon asa dipuji jolma omatong gudang depe jolmon olo marsileon leon asa dibereng halak. Jadi saluhut naboi talehon manang panguripuan tuaka dongat tatu isepe ikod om nalaho padinggaton partaliata hubungata dohotise dohot debata nang pehita padita mulu taulahon na dinggan ikon patuduhon ise debatata ise Tuhan natasoba ikosongonido nalaho siyaha siulahonota. Nah batuluhon didokod di Matius 5 ayat 20 walu dohot 20 sia. Alai hudok matuhamu manangise na mamereng boru-boru huhut marsakap naroa nung ngasaut dilakupi di bagasan rohana molo digasipi mata siamumiho pulsikom mai jala bolokon. Ado artini hatani Tuhan natajaha di bagasan satikyon. On sada si pasingot tuhita molodong hagiot ni daging, hagiot ni pamatang. Namaralo tuadopan ni debata ikonaha ikut tinggal honot idia nama baik kita marhite pamerengat tado hita madabu tu bagasan dosa itor hatop tinggal honi bereng mamusetise tu Yesus Kristus asal malua hita sian pengganggu partaliat tado hotise dohot debata na papaton madokon di Matius 7 ayat 1 dohot 2
unang hamu manguhumi asa unang honauhum hamu ai panguhumam munai do siumatono tuhamu parsuhaton munai do sisuhatonon hon tuhamu on sada nasehat dihita unak kita ha manguhumi asa unang manguhumi. Jadi on termasuk monaha mengkritik alai dangadong solusi songoni mana gudangat jol masonari mengkritik alai dangadong dangadong solusi. Jadi saluhutna mulai bereng jolma makatai asala di kan ibereng jolma makatahon na din kan adang songoni noni ibereng jolma pasahaton aturan adang pas dope. Jadi holan na makritik holan nima terus adong di dia di bagasan perngulun na ida so dipaingot tita di Matius 7 ayat 1 dohot tuluon aha nama baisiga pertaliatta dohot debata tinggal hon nama mereng dongat talo hita holan nama kritik terus adong dipikirata ta tinggal hon ni molo dibason ni sama dokon jangan apa menghakimi unang manguhumi asa unang diuhumi. Jadi memang adi paingok debata hita alana bagian na manguhumi on dang bagian ni sidon bagian ni debata na palimahon di Matius 5 ayat 44 madokon alai ahu do madok tuhamu holong marohamu di musumuna tangiakon hamu ma akana paburu-buru hamu. Jadi on sada si pengok dihita bohama bainom manangiakon maka holongi jol mana marmusu dohot tita alai sebagai si hutud debata om masada si paingot dihita apala di bagasa satikyon molo hatabata madokon bohado holam mabigi guarne ipi ngasongon nasogoro aku holam mamering buhine ipi ngasogoro aku bohama unang manangiakon jol mana marsugoni roha tuaw aleom masada pisang-pisang dihita di bagasan satikyon asa taingot sebag sada si hutod debata ikut taboto do ahana perlu silahonota asa mangulu partodiotai asa dinggan pertaliata dohotise dohot debata memang mulu pertibion mengajarhon isi namar musuh dohoti teba tinggal hom mesiluje iba mamikiri alai hatan itu hamad dokom molodong namar musuh dohoti ta tangiakon molodong namaralo dohoti ta tangiakon om masongon sada si paingot dihita di bagasan satikyon unang sarupa hita songon songon pertibion napaunopon di bagasan persiajarata di Matius 5 ayat 22 alai ahu do madok tuhamu tujolo ni paruhuman maganup natarimas tudongan natarimas muruk marah molidok di bahasa Indonesia. Jadi manangisi natarimas tudongan na molo di bahasa Indonesia madokon harus dihukum paruhuma managabiaha bagian na alai persejarah paingotok kita aha mana mabek kita madabu asa siga partaliatta do debata imana perluaha si pading ganotta persejarah madokon natarimason mabek kita madabu mabem partutukan dihita ida so dipaingot kita di Markusia ayat 42 sahatu 40 madokon dipaingot kita marhiti hatani Tuhan
molo mataido mabain hita madabu, manang na pataido mabain hita madabu, manang na si malulong taido mabain hita mardosa, di dokot Tuhan. Di dokot Tuhan. Cungkil ninna kan, potong ninna. Dua artinya. Jadi molo di bahasa Indonesia, sungguh lebih pas sujah di bahasa Indonesia. Jika tangan menyesatkan, penggallah. Jika kaki menyesatkan, penggallah. Jika mata menyesatkan, penggallah. Dua artinya. Potong. Mana mabain sega pertaliata doh debata putuson. Kubain sada contoh. Donani masuk ni natar suraton. Saluhutna nama baik kita madabu tu bagasad dosa, tinggalkan. Pasai hubungat talohoti. Marhite mata dohita madabu tu bagasad dosa, tinggalhon. Na marhite tangat dohita madabu tu bagasad dosa, tinggalhon. Na marhite pat dohita madabu tu bagasad dosa, ikonaha. Tatinggalhon. Hubay sada contoh. Nungay non, gudang dojolma lao tu rumah sakit. Dung lao tu rumah sakit, pajupang madoho perawat. Pajupang doho dokter. Disuruh maperiksa. Molo bermasalah di siubion na disuruh periksa majo siubin na. Adong maun marhitiaha. Marhite alat na pinakyan yak ka medis, adong ronsenon, adong songon na periksaha, bayi, adong CT scan, gudang alat, mamareso, na hurang di pamatangta. Jadi dung dijaha dokter, hasil ni pemeriksa non, manang hasil ni diagnosaon, dibereng, sung na bermasalah do pantasan masong nasi siubemu. Nung nga bermasalah usus buntum ni na contohna kan. Ro dokter madokon. Molo neng sehat doho, iko benota do operasi. Dang buwe pertahato no be usus buntumon, iko naha nama. Operasyon, iko potong otak, jali ko naha. Bolokonon nama usus buntum. Memang hasit do mabulokon nasiga di pamatang tay ikon ayon na di operasi piga-pigari penyembuhan na pertolongan na di rumah sakit baru disuruh mulak ima gobaran ni songo dia mabolokon na hurang di pamatang ta dosai pe songo nido na mengganggu hubungatta doho debata mungkin di tangatta do na bermasalah sonarion hempo do na bermasalah di hita maben hubungatta hurang doho debata bolokon hempo ni di matatta do na bermasalah di si malulung ta do na bermasalah ta bolokon na bermasalah di si malulung tay memang mulma mering songono terganggu da porsiam di pak tado di parrohau do, di pikiran do, di dia na bermasalah, itu hato di operasi songon na binan nise. Dokteri. Asa terbolong siang pamatang ta. Makiri pita hude bata. Itor sehat mahita. Dinggam mamuse hubungat ta doho tise. Doho de bata. Jadi, sada persejarah natung maselinggan. Pertalian doho de bata perlu bainot ta dinggan. Marhitiaha may tapareso madirit taganu marsada-sada. Do nama bekita dausia debata. Ta operasi me, ta bolokkom me. Asubuding gaddohot debata partaliata. Masongon persiajaran na buhu pasahat. Dihita apala di bagasan satikyon. Mauliate. Mauliate mah dia pandita sihotang napatarakon persejarata di hari Senin. Sehingga mahita boy
taulahon di bagasan ngolutta siganu pare na totong menghitung debata di ngolutta. Senari masuk mahita di parsejarata di hari Selasa. Parsejarata di hari Selasa imana di patorang amang pandita purba. Suku-sukun tu amang pandita purba songon dia do tarbaen au mangatusi gumodang ni patik molo hupakilalahon ia patiki gabe pangambati diau. Pasatami tu amang pandita purba mardongan moliate. Berarti made amang pandita Simanukalit nang pasahato suku-sukun nalehet di bahasa Partikenon. So dia do terbaik kita mangatusi gumurang di patik molo hupakilalahon ia patiki gabe pangabati diau. Takas tumbahak do tuburang do jol masonari ay molo majah bibel unang nama majah bibel majuta dokon molo makatai patik alamol diulahon gabe sada pangabati. Talumubi molo ngadirokon molo diulahu sia dang diulahu sada salah ditusal guna. Jadi pangalau siod dipatik sonai surat di sada Johannes 3 ayat 4 ima na mangalau si patik ima dosa na balga nalohot jala di bagasa dosa do hita tubuh. Memang isi sorak kita tupot dibion ngalohot bedosa di hita. Jadi memang kita jol mana mardosa do damang dainang asa dibaheni ma di patuduo patiki do takas di dosai patiki dosok kasamata asa bui patik koson patiurhon dia mana salah dia mana tikos. Jadi molo tabuka patiki song sormi dotongi patuduhon dia do na orang pas dibuhitta. Jadi asa boy tong tapi kiri ia patiki dang nalo mga badi ita na to law patik koso dilita do patik na sa pului jari-jari ni debatado menurut Tony Jesus mengodolhon hina arga ni patiki akhirokon jala holongamu do Tuhan debatam sian nasa ati-atem sian nasa otam sian nasa raham doho sian nasa gugung ia patik na paduaon oddo haholongamu dodongamu songo dilim pati no manga sian na duy danga dong. Jadi dewata dang nama sudah hopatiki na mangodol hoddo asaboy tong jolmai dila hopatiki jala akub ni idi dok ibana do Jesus patik na duoddo na makakap nasa patik dohot hata ni panulirang pati ni debata dilehot hal Israel di dolo Sinai nang dohot di hita sonarion ima di Heber sada ay sada rodi dua patuduon ia patiki marpardomod do patalian dilehot debata patik songon haddang pargonggom na mga ramoti pataliatta dohot ibana nang dongot dongatta alai si bolis nunga mga rupakon haulion ni patiki asa dibayani adong jolma marnire songo sadaboban si palua jod di padomu do patik dada holong dohot halwason hape ia bibel maddo ayod do holong ni rohani debata molo taradoti patikna dada na dok patik nai di sari Yohanes 5 ayat 7. Jadi bahado patorakon inna dang na gabe bobani patiki alay na gabe ordo patikos ngolutta patigol hongolutta padenggat ngolutta. Jadi damang denang di suku-suku namang pandita Simanukadit molo tanggap do gabe beban namar sormin namar kacamata molo ngarabu pameringat tadang markacamata ita siap-siap meta tertutup jala molo law manang latu gereja hita tabereng mabuhita manang na arong do bilo manang molo siap do hita manginang arong lokot tong bilo kidi buhita unang marsormik kita ale molo ng jeges do penampilat ta jala tiur taida tapake makasamata tapake masormit asa baga sudi omma alu sini suku-sukunon mardongan moliate.
Mau lihat tema di amang pandita purba. Napa torakon parsejarata di hari Selasa. Sonari masuk mahita di hari Rebo. Shalom horas madi hita saluhut na amang dainang. Parsejarata di sadarion. Tuhita saluhut na. Ima di parsejarata di hari Rebo. Uluan ni parsejarata patik dohot haluau. Patik. Ya, molo taida dohot tabereng patik ni Jesus. Ay si patahita. Ya, nuaingon ay nunga taula ngam nunga hulawon patik. Ya, nunga hulawon patik. Nunga hulawon patik. 10. Ape lau doa dang mangulahon na paupat ni pati paupat to. Ape nunga ulahon pati pasapulo ni amang pandita. Disukum mak bah. Bolo nunga ni ulau kamuna udia margereja marhuria. Jadi tuhita saluhutna ya. Nah hina holawan nami di bagasan Yesus Kristus. Songo suku-suku non Filipi 3 ayat sian. Tak ayat sian. Aha donai pinadohon ni akka ayaton asa porsea hita. Inarga ni patiki asa unang gabi si Paula. Ya. Tajaha manjo bibelta di Bibel di Filipi 3 ayat sia di dok. Songonon pandokna. Asa di bagasan ibana au didapot. Unang mamarhati goran sian patik. Tung sian hapor siaon di Kristus do. Ima hati goran si nasian debata. Nama rajuan di hapor siaon. Amang dainang na hinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus. Molo ta hapor siai patiki berarti ta hapor siaon de pata. Karena do kosangonan tung sian hapor sian di Kristus do. Ima hati goran nasian de bata. Ya. Hati goran nasian de batai do nataulah. Ayat 10 nih. Asa hutanda ibana dohot hagogon ni hahehonna rodi hasasaor tu akka hapursianna. Jadi songonan di persejarah tadi hari Rebo didok songonan tuhita di bagasan gombaran na manuman tudos songon dia hatana na tua-tua na mangaromoti dakdanak nasida patuduhon parange nasida. Patik ni debata patuduhon parangena doh akana umangat di ibana. Di leon debata patikna laho mangaramoti partaliatta dohot ibana nang dohot dongan. Ai di boto ibana doi ia patikna imargogo manogu-nogu ganu pargumiliton ni pangoluatta dina mangolu hita di bagasan ibana. Jadi tuhita salhutna amang dainang ya. Jadi taulahumma pati ni debata ya. Pati ni bata alana dokona kingkan asa di bagasan ibana au di dapot unang mamar hati goran sian patik tung sian hapor siaon di Kristus do ima hati goran nasian di bata. Songon di persejarata di hari Reboon
didok songonon tuhita saluhutna alai patiki patuduhan buas hita ikon diampini dipitori jala dipalua dibayani mardongan patik nang mardongan masa pangatusiota dipatik ia haluaon hamamate ni Kristus dihita dirajumi hati goranna hita dada alai taraudeti patik alai hinorhon ni haporsyao jadi itu hita amang dainang mulai nuaing tahaporsyao ma pati ni Kristus ulang-ulang porsea ya apa ya taulahon pati ni debata asalam di baik kita bahasa-bahasa ni Kristus lambal gatu hita ganup pari na taulahon di ngoluta sangoni amang daina di parsejarata di hari rebon sanggia may mangatusi di hita saluhutna mardongan mauliate so nari masuk mahita di parsejarata di hari Kamis imana di patorang amang pandita pasaribu suku-sukun dia amang pandita pasaribu Yesus mengunjungi jamita na didolok mardongan pangidoan na marpudi nagok pangatusion ahado pangidoani upasa tami matu amang pandita pasaribu mardongan mauliate mau lihat tema di Tuhan, mau lihat tema di padita si manuk kalit na malia suku-sukun di hita di bagasa tikon. Jadi semua persiajaran sekolah sahabat di hita ima persiajaran di hari Kamis ima judulna naknyon mananda jala mangulahon. Nagabi suku-sukun di hita damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus. Buasa hita ikom mananda dohot mangulahon. Asabu hita mangulahon pati ni debata ikon jumolo mananda Jesus. Hadona lao si benota asabu hita mananda debata. Jesus pasahaton di jamita pada waktu imana didolok didok saluhut halak namanju Tuhan dak saluhut halak namanju Tuhan bongot tuharajaon ni debata daw alai di bagasan tikyon tarlumobi na jolo di zaman ni Jesus sa sitong na di zaman ni pasingoton halak Yahudi halak Parisi akasi boto surat na tiap hari na sida mangulahon patik ni debata na tiap hari na sida mangulahon upacara korban alai dang dia tusi nasida damang dainang dangolo nasida manjalo Jesus nagabe sibuan dame di nasida dangolo nasida damang dainang mananda Jesus ya jadi damang dainang nani holongan di bagasan Yesus Kristus unang hita sampai unang hita sampai songonon ya tiap hari mungkin hita mangulahon hatani Tuhan tiap hari hita memuji Tuhan alai dang sasitong na hita mananda debata dak tatanda debata sasitong na songon dia mahita mangulahon hatani Tuhan pati ni Tuhan lomo ni rohani Tuhan HP dak sasitong na tatanda debata dak tatanda sasitong na Jesus di bagasa parngulota jadi udah sempat hita songon halak Yahudi halak Parisi bahkan nasida namanyilakon Jesus ditiki
Setiap hari nasida roh tu bagas joro mamuji Tuhan, ya, alai dang sasitong na nasida mananda ise Jesus na disobana sidai. Jadi unang hiyan godang di bagasan pakatayon molo nga niulahon ganuk patik ni Tuhan adong marpikir molo nga niulahon akka patik ni debataon, ya, gabe selamat mau gabe bungot mau di harajaon ni debata harajaon 1000 tahun ni alai hita damang dainang naniholongan di bagasan Yesus Kristus dinamangulahu patikon ima bukti di hita bahwa hita na makaholongi debata makaholongi Jesus ido alana hita mangulahu patik alana hita selamat holan alani asini rohani debatado tu hita melalui hamamati ni Jesus di hau pinor silang diselamat to mahita dang na alani buhi hita mangulahu patik na 10 sudi dang alani buhi hita mangulahu sudi isini bibelon alai alani asini rohani debatado hita ala hita mananda debata ala hita mananda Jesus taulahumma lomo ni rohani debata taulahumma pati ni debata patiki dilehot tu hita asa gabe penuntun di hita. Jadi damang denang nani holongan di bagasan Yesus Kristus ima nagabe persiajaran di hita asa hita boy mananda Jesus sasitong dang na holan hita mamuji manjou Tuhan manjou debata alai dang tatanda sasitong na ise di debata ise Yesusi. Jadi siap persiajaranon anggiak manian tujuluan nyari lam tatanda ma Jesus lam tatanda ma debata lam olo mahita mangulahon akka patikna akka lomo ni rohani libata ima songon persiajaran dihita di bagasat tikon Tuhan ma nama masu hita mau liate Mau lihat mah di amang Pandita Pasaribu na patorakkan parsejarata di hari Kamis. Baik sonari tabegema sadarimpunan di hita di bagasan saminggon ima upasata mimatu amang Pandita Hutasoit rimpunata mardongan mau lihat. Oras madihita salutna. Jadi songon ripuna dihita di parsajarata naong pinatorang niaka amang pandita tanah kingan nung ngabetung takas jala lehet di pasar nasida. Songon gabe ripunana jadi unang tarsonggot kita molo gudang alak madok yang go patiki nunga dirupakon marhite silang na badia. Tapi dadai sasitong na. Anggo sasitong na naro Jesus tu portibion napahoton patikido. Jala na mangulahon. Songonido nang adong piga-piga halak dingolo ni Jesus na madok yaibana ron nalao. Paubahon manang menggati patiki. Tapi tung asing situtudo sian hati gorang. Ya Jesus si manodangi patik jala gobaran ni debata natutu. Jala ro lau pajong jokon dalan patudu hotu hita isedo debata sasitong na. Olam marhite molo hasangapon do pakata ni debata na baria diramuti di bagasan roha, di bagasan torok hal. Jadi memang ramud dong ngolut tabinan ni dosa dan mangoloi kita tupatik ni debata sipata alai ikon
bainot tado hita matsiho tu debata. Alana dosa manirang hita siat debata. Alai di jauh debata do hita lau manada jala makka holongi ibana sian nasa rohak. Sian nasa ate-ateta pikiratta dohot hagugut. Dina taulahoni tubuh madi hita holong no balga maradok pon akkadongatta tarlumu bima maradok pon debata. Holong sisongonido tu debata dohot tudonga jolma partaliatta dohot ibana nang dohot jolma humaliak kita. Patik ni debata ido gobaran na denggan sian parange. Jala uju hita menadapatiki dohot sitong lam tu solhot nama partaliatta dohot debata. Jadi taulahumma patik ni debata. Nagabe sulu-sulu di mulutta si ganu pari. Torang ma ganu akka parniulatta makka holongi dongat tajol ma tarlumubi makka holongi debata. Dosa haluaun dohot patik ima nagabe parsejaratta diapala satikyon namang guguhot tuhita asa tapadau ninna nasa akka dosa tapajonok madiritta tu haluaun jala patikido nagabe mabain hita marholong holong tu debata holong nang tudong atta jolma sai dipergogoi jala diramoti debata mahita ganu mau lihat ma debata mengaramoti kita. Amin. Mau lihat mah di amang pandita Huta Sohit nama bain rimpunan di parsejarata parsejaran Pasiahon. Tapi do maharadani amang pandita Pasaribu membayar tangyang panipuli upasata mima tuang pandita. Martamia kita. Ale Tuhan nama nami nama habang so di banua ginjang. Marulahula dohami ale Tuhan mamuji pasangapon guarmu ne badiai. Di siala asi dohot holong ni roham na dilalhami sahat di bagasat tikyon ale Tuhan. Tuhan nang sipul dohami marsyajar siap parsyajara sekolah sabakmu. Bahima Tuhan parsyajaran boy gabi pargogo di tondinami asa anggiatnya parsyajaran ale Tuhan boy hu parngolo kami di parngolo nami siganupari. Mamasu-masu ma ale Tuhan naposom padita si Manuk Kalit, pandita Huta Sohit, pandita si Hotang, pandita Tapubolon, pandita Purba, pandita si Tohang, dohot pandita Sinambela. Tuhan mana mamasu-masu ale Tuhan asa anggiat hami marbisuk di nama muji pasangapon guarmu nabadia ya le Tuhan. Pasu-pasu masaluhut ale Tuhan pemirsa Advent Batak Ministry. Di dia pe halaki maringanan ale Tuhan toktong ma Tuhan nama masu-masu nasida. Tuhan ampuni masudi akka dosa pangalosan nami. Om matang yang ngelelek nami di pasahat kami. Marhite-hite anakmu Yesus nang mati humukopami. Amen. Mau lihat mah di amang pandita Pasaribu may tangyang panipuli di parsejarata. Tuhita amang dainang saluhutna hami mandok moliate tuhita saluhutna manang di dia pe hita maringanan. Unang lupa hita amang dainang na mangihiton Advent Batak Ministry asa hita man like subscribe YouTube Advent Batak Ministry. Tarlumobi mau lihat gurang ma di napos di Tuhan. Amang pandita Huta Sohit, amang pandita Sihotang, amang pandita Pasaribu, amang pandita Tapubolon, amang pandita Purba, amang pandita Sinambela. Mau lihat godang ma dihita saluhutna, say de batama mamasu-masu hita, manang di dia pehita maringanan. Songon upasa panutup, hupasa tamima, tu amang pandita Huta Sohit. Songonuk pasa di kita pala di tikyon
Martahuak mamanuk jabe madungoi di manugok nyari. Marlas ni roha mahita di channel Advent Batak Ministry marhite hatani Tuhan siganupari. Matutu. Makuling men na nga madok hosniari. Makuling masese lau madok borngin. Debatama madungani hita ganupari sian siarian manang yes borngin. Matutu. Sahak-sahak di solu men nese sahak matur tigras. Leleng mahita mangulu. Stay Horas mahita. Matutu. Horas Horas, manihita. horas. Horas. Mau lihat gudang.